¿cómo están? Hoy vamos a hacer ¡ay! Bien. Bueno, comenzamos. Tengo plasticola, pintura roja, borax, la cucharita y el agüita. Bueno, para poner borax. Bueno, vamos a echar la plasticola. Ustedes de la plasticola pueden poner la cantidad que quieran. Bueno, si te voy a decir es por la luz. Voy a cerrar un poquito. Y bueno, vamos a vaciar la plasticola. Pues yo lo voy a vaciar todo. Todito. Vaciar todito. Pero no viene mucho. Me tengo que arrodillar porque si no, no me veo. Y bueno, vamos a comenzar. Decimos todo. Yo digo con esto ya está. No cae más. Vamos por la pintura. Yo quiero que se me haga un rojito. Y así que no creo que eche mucho. Dicho, hay bastante. Mezclemos con la cucharita. Y vean esto. Me hizo un rosita, pero bien chulo. Vean esto. Veanlo. Chulísimo. No sé si es una gotita más. Pero no sé. Creo que se me va a hacer feo. Pero no lo quiero poner. Se me hace un poquito rosita. Un poquito más rosita. Mezclemos que no quede ninguna parte blanca. Porque si no saben, ¡qué chulis! Miren, está hermoso. Miren este color. Yo recomendaría pintura roja para que le quede medio rosita. Miren esto. Mírenlo. Y bueno, yo quise echarle. Ya vengo. Y bueno, amigos, yo le quise echar brillo. Si ustedes quieren, no le pueden echar. Por bastante, yo le echo todo. Me encanta el brillantina. Mezclemos. Miren esto.
echar el borax al agua. Vamos a poner un cortadito. El borax al agua. Ya vengo. Dale. Echemos el borax. No voy a echar mucho, que no tengo mucha agua. Ay, Dios mío. Sal, porfa. Ay. Bueno, voy a sacar con la cuchara porque aquí no tengo y no sale ahí. Como ven, ya tiene que estar bien disuelto y ver con el agua. No queda nada. Hicimos un grumito, agárralo y aplástalo. No dedo. Como ven, yo estoy. Aquí tengo mi slime. Aquí tengo. Y les quiero hacer mostrar algo. Aquí tengo otro slime que lo hice con también borax. Y este moradito es hermosísimo. Voy a dejar esta partita aquí. Miren cómo se estira, cómo brilla. Tiene brillantina dorada. Miren. Qué chulo. Me encantan estos ruiditos. Miren. Me encantan estos ruiditos que hacen. Bueno, ya comencé. Vamos a guardarlo. Está perfecto. Echamos una cucharada. No una cucharadita. Listo, mezclamos. Como ven se está haciendo, pero falta un poquito más, una cucharada más. Y con esto ya está. Como ven ya se está haciendo, miren. No puedo sostener bien el mano, pero como ven se está haciendo. Miren. ¿Ven? Y ahora espero que no se me haga duro, que no me haga pasar con el borax. Yo voy a meter la mano, porque con esta cuchara no puedo hacer nada. Bueno, pues así quedó mi slime. Súper guau. Está súper chulo. A ver, veamos si rebota. No rebota. Los comprados sí rebotan. Algunos. El mío que yo digo que falta un poco más de cola. Se me queda un poco así medio durita.
Entonces vamos a hacerlo. Voy a mostrar. Ya vuelvo. Bueno amigos, este slime no tiene solución. Así que ¡pum! Ahí el slime. Bueno, si les ha gustado el video, dale like. Y no se olviden de suscribirse a mi canal. Bueno, todavía no tiene nombre, pero bueno. No se olviden de suscribirse, porfa. Y comenten en los comentarios si les gustó el rosa o les gusta este morado. Miren, a mí que me encanta este moradito. Miren, miren de cerca, tiene brillo doradito, súper chulo. Miren.